Son las 2 de la tarde y sigue lloviendo. Amaneció lloviendo toda la noche y sigue la lluvia. Y por acá, por nuestro campo, está haciendo un frío terrible. Ve ahí la Merina ya a par de días de parir. Lo malo que empezó la lluvia. Ahora sí está haciendo achachay. Pero se ve bonito el paisaje, ¿ve? Con aguas, la hierba verde, está bien bonito. Solo el frío nomás que nos hace correr.